Novembre. À Daniel de Venancourt. Je suis revenu seul par l'Androlec. Voici, qu'au soir tombant, la jonc s'est encore épaissie, qu'à force d'errer dans le vent et la brume, si tard, sous ce ciel bafouetté d'une âpre écume, et d'entendre mes pieds sur le varech amer, toujours, toujours sera l'obsédant de la mer, et de voir, quand mes yeux retournaient vers la côte, tes pleurs sourdes crispaient la lande épaisse et haute, et la brume flottait partout comme un linceul. J'ai senti que mon mal n'était pas à moi seul, que la lande avec ses peurs crépusculaires, et qu'avec ses sanglots profonds et ses colères, la mer, et que la nuit et la brume et le vent, tout cela s'agitait, souffrait, était vivant, et roulait, sous la nuit immobile et sans flamme, une peine pareille à la vôtre, mon âme.